kesuksesan di dunia dan insya Allah di akhirat nanti. Khususan juga untuk gurée geutanyoe nyang ban 2 minggu nyoe Allah cok pulang, yaitu Yang Mulia almarhum Abu di Kuta Krueng dan juga Abah Asnawi. Nyoe adalah peristiwa yang sungguh unik dalam turoe Allah cok lampu dunia. Lampu geutanyoe Allah cok pulang dalam turoe. Nyan meunyoe ka lampu geucok pulang lé Allah, ka hana lé lampu. Ureuëng meunyoe hana lé lampu, iban, ka habéh, ka sesat geutanyoe. Berarti nyoe memang ka tanda kiamat. Tanda kiamat salah saboh jih, para alim ulama ka Allah cok pulang. Geutanyoe santai-santai laju meunan. Ulama ka habéh cok pulang lé Allah. Nyan butuh ingat lé droeneuh. Sama lagée keujadian di Aceh, Allah cok pulang lam turoe dua droe ulama rayeuk. Thon 2016. Teuingat droeneuh mak, ayah? Peurtama, Allah cok pulang almarhum Abuya Jamaluddin Wali, lheueh nyan poh 10 beungoh Allah cok pulang Abon Seulimeum. Dan keujadian lom tiga teuk, yaitu thon nyoe. Nyoe peue tanda meunyoe ka meunan? Ya kan? Maka cocok kata Nabi, "Khuzul ilma qabla an yazhaba." Geucok laju iéleumé beuleuleung sigohlom iéleumé nyan Allah cok pulang. Nyang keuh nyoe lagée nyoe rupa mak, droeneuh neuduek lagée nyoe, nyoe teungoh cok iéleumé sigohlom iéleumé gadôh. Sahabat hana muphom maksud droeneuh keuban Nabi iéleumé gadôh. Maksud Nabi, "Zahabal ilmu, ba zahabal ilmi, ay yazhaba hamalatu." Geucok pulang lé Allah iéleumé dengan cara Allah cok pulang ulama. Nah, ci bayangkan sidroe turoe Allah cok pulang dua droe ulama. Nah, insya Allah akan geutanyoe jelaskan lah siat terkait tentang ajaran sesat dan tanda uroe kiamat. Meunyoe han tuwoe, meunyoe ka tuwoe, ka habéh. Nah, neutulông neupeuingat. Oke? Kemudian salam takzim lôn tuan kepada gurée geutanyoe, alhamdulillah, karena dalam majlis Abu Ramli, kemudian gurée geutanyoe Abi, Ketua Sirul Mubtadin, kemudian kepada gurée lôn tuan cit, Abi Armia, kemudian kepada Pak Camat yang ka hadir, kemudian kepada Danramil, kepada Kapolsek, dan mandum-mandum gurée-gurée lôn tuan lakée meu'ah ureuëng that nyang seubut nan. Meunyoe nyang seubut nan, han sép watée. Jadi, beurayeuk that meu'ah, tapi lam até, dalam lubu até lôn tuan, lôn meudoa kepada droeneuh mandum. Mudah-mudahan gurée-gurée geutanyoe Allah panyangkan umu, Allah beri kesehatan, Allah beri peluang dalam menjalankan jihad fisabilillah, dan Allah beri hadiah surga Jannatun Naim. Nah. Boleh, ya, boleh. Kah. Geutanyoe lôn tuan mungkin akan lôn tuan sampaikan, lôn peuruncing bacut, lôn jelaskan surah leubeh panyang terkait Abi geutanyoe kheun meunoe tentang ajaran sesat. Lawét nyoe ureuëng kayém deungoe ajaran sesat, tapi han teu'oh peue maksud ajaran sesat. Padahai ajaran sesat nyan ka na di gampông nyoe. Nah, nyan payah lôn jelaskan. Lôn jelaskan Abuya, nyang sesat nyang kiban model, nyang han sesat kiban model. Nyan meunan. Ka meunan? Jadi kadang lawét nyoe ureuëng nyang ka sesat jak peugah ajaran sesat. Nah, nyan bahaya. Ya kan? Meunyoe ureuëng han sesat jak peugah tentang sesat, nyan cit memang lagée nyan. Nyoe nyang bahaya, ureuëng jih ka sesat, jak peugah lom ajaran sesat. Ha, nyan habéh. Di geutanyoe hana muphom, nyang pat sesat, ka keuh saboh lam keulompok nyan. Nyoe hati-hati, hati-hati. Maka akan lôn jelaskan lagée nyan, maka jih droeneuh mak ayah lôn tuan hormati, gurée that lakée meu'ah lôn di ateueh. Nyoe ka seulamat geutanyoe mandum. Nyoe dalam posisi lagée nyoe, nyoe ka seulamat. Deungon droeneuh duek sama-sama lagée nyoe rupa lôn tuan lôn jak keunoe dari jiôh na gurée-gurée geutanyoe duek dan droe meunan cit deungoe sama-sama berkumpul lagée nyoe. Nyoe keuh nyoe nyang paling Rasulullah galak kepada umat. Apa kata Nabi, "Alaikum bil jamaah." Kamu itu semuanya harus sama-sama. Sama-sama, sama-sama. Man syazza syazza finnar, soe nyang sidroe, uga keulompok droe hana meuheuet sajan ngon geutanyoe, nyan keudeh lam neuraka, peugah Nabi. Soe nyang mengaku menganggap droe paling beutôi, hana bersama-sama, nyan keudeh lam neuraka. Ha, nyoe ka seulamat. Nyang keudua, tanda geutanyoe jinoe nyoe teungoh dalam keadaan seulamat adalah Nabi sendiri yang bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu tariqan ilal jannah." Barang sasoe nyang geujak beuet, geujak beuet basa Nabi, salaka tariqan, arti jih berjalan. Nyang droeneuh dari rumoh bunoe mungkin jamaah geutanyoe na jadi jiôh geujak ngon honda. Kadang bak teungoh jalan honda habéh minyeuk, ka paih mita péng lom, na model ureueng geujak keunoe, honda beucoban lagèe kamoe bunoe beucoban. Lôn bri contoh, lôn bri lom fakta jih. Maka jih teulat bacut bunoe lakèe meuh that di panitia. Geupeugah lé abang nyang po ban honda, ban moto bunoe, "Bang, nyoe payah gantoe, Bang." "Hana peue, Bang, kamoe ka teulat." Neusurvei laju lé. Ubé nyoe lah, Bang. Ka keuh kiban tapeugah mah kan? Ya, nyan nyang teulat bacut. Lakèe mah, mah apa? Ayah apa? Na peumah lôn tuan. Ka? Jadi droeneuh neujak keunoe, nyan dihargai oleh Allah. Bèk neukira lé droeneuh geutanyoe geujak beuet sajan-sajan ngon gurèe geutanyoe dari rumoh cukup that jiôh, padahai le macam keujadian. Kadang-kadang na model jak beuet telepon lé ngon, "Hai, jép kupi lé jak." "Hana, lôn jak beuet." Alah, kah sahabat keunoe laju neujak duek sajan ngon lôn. "Hana, lôn jak beuet, lôn traktir." Ha, nyan cit teuma. Ha, le lagèe nyan cit. Kadang na model geujak dari rumoh, beucoban, kemudian deuk pruet. Tapi ingat, segala sesuatu yang kita cari untuk ilmu, apa yang terjadi selama menuntut ilmu, Allah hargai dengan pahala. Soe peugah, Teungku Habibie? Keu langsung Rasulullah. Apa kata Nabi? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang sigasoe nyang jak meununtut, jak meununtut, jak meununtut berarti pergi. Salaka, jalan menuntut ilmu, sahhalallahu tariqan ilal jannah, maka esok dia akan dimudahkan untuk jalan menuju surga. Na meuheuet tamong surga? Na meuheuet tamong surga? Beudeuh-deuh lah geujak. Cuman meunoe cit, kadang-kadang beuet na nyang salah, na nyang salah lagèe Abi peugah meunoe, na nyang sesat, na nyang hana. Insya Allah lôn jelaskan tu. Na beuet tamong surga kan? Na kan? Ayah? Kan nanti tunyok jaroe meuteue, "Teungku, lôn lam neuraka siat, Teungku." Na, na. Na. Hai meuteue contoh, lôn lam neuraka ilèe, Teungku, baru lam surga. Hana. Mandum geutanyoe meuheuet tamong surga. Cuman masalah jih geuakui lé Allah atau tidak, itu yang jadi masalah. Sama lagèe droeneuh ngaku droe hamba Allah, ilôn hamba Allah, na diakui lé Allah? Ha, nyan apa? Lagèe presiden geutanyoe, Pak Prabowo. Geutanyoe turi Pak Prabowo. Pak Prabowo na turi geutanyoe? Ha. Meunan cit geutanyoe bak Allah. Lôn, ya Allah, hamba Droen, ya Allah. Allah na akui? Ha, habéh. Meukiban cara tatamong bak surga, meunyoe tanyoe kon hamba Allah, maka oleh karena nyan, meunyoe meuheuet tamong surga, lôn jok bacut kunci untuk tamong surga. Nyoe na amalkan. Nyoe na amalkan beugét-gét kunci tamong surga. Soe nyang amalkan lagèe nyoe, insya Allah tamong surga. Jameun na sidroe ureueng, geujak sidroe ureueng nyan, hai mantong muda lah bukan. Geujak bak Nabi meunoe, meunoe bahasa ureueng nyan. Nabi, lôn keuneuk tanyong bak droe Nabi, neujaweueb siat Nabi, jeuet, jeuet. Neujamin siat jeuet, jeuet peugah lé Nabi. Nyan han jamin lé Nabi. Nyan jaminan Nabi nyoe. Nabi langsung jamin. Kiban teuma pertanyaan meunoe. Araita ya Rasulullah, idza shallaitul maktuba, wa sumtu ramadana, wa halaltul halala, wa haramtul harama, wa lam azid dzalika syai'an, a adkhulul jannata ya Rasulullah? Ya, sidroe ureueng jak tanyong bak Nabi. Di ureueng nyoe meuheuet that tamong surga, man lakèe jaminan Nabi. Neupeujamin Nabi, neujaweueb siat Nabi, jeuet, jeuet. Ka. "Araita ya Rasulullah, kiban meunurot droen ya Rasulullah, peundapat droeneuh kiban? Idza shallaitul maktubah, apabila lôn seumayang han putôh-putôh lôn seumayang Rasulullah, meunyoe ka trok seumayang suboh, lôn seumayang suboh, meunyoe ka trok seumayang leuhô meunan cit lôn seumayang leuhô, watée ka asa, asa, watée ka meugreb, meugreb, watée isya, isya." Kon lagée geutanyoe, watée suboh leuhô, watée leuhô suboh, watée asa maghrib, watée maghrib isya. Ha, nyan geutanyoe. Maka jih le that qadha geutanyoe. Le that lôn kalon ureuëng seumayang leuhô. Lheueh habéh rukuk kan? Sami'allahu liman hamidah. Allahumma hdina fi man hadait. Kan seumayang leuhô. Nyang meunan, teungku meunyoe teulat seumayang, bék dikeue gob, jifitnah teuh. Di rumoh dah seumayang qadha. Ya kan? Ka, saboh. Wa sumtu Ramadan. Ya Rasulullah, lôn puasa ya Rasulullah dengan ikhlas, dengan ridha, lôn meuharab keuridaan Allah, lôn meuharab keuridaan mandum-mandum daripada Allah ya Rasulullah. Wa sumtu Ramadan wa halaltul halala. Dan lôn peuhaleue peue nyang ka lheueh Allah peuhaleue ateueh lôn. Wa haramtul harama, dan lôn peuhareuem peue nyang ka lheueh Allah hareuem ateueh lôn. Walam azid zalika syai'an, dan hana lôn tamah bacut peue nyang ka Allah peurintah, meunan nyang lôn ikuti, hana lôn tamah-tamah. Barulah na peurtanyaan likot, "Adkhulul jannata ya Rasulullah?" Kira-kira lôn lagée nyan lôn mubuet na tamong syeuruga Nabi? Nyan meunan? Na tamong syeuruga Nabi, teupeujamin dia. Neujaweueb dia Nabi, "Lôn lagée nyan lôn mubuet na tamong syeuruga Nabi?" Kata Nabi, "Na'am. Iya, kamu akan masuk syurga." Ya kan? Meunyoe meuheuet tamong syeuruga, bunoe kiban rasa Nabi, ya, engkau solatlah sesuai waktu, engkau puasalah sesuai ridha daripada Allah, kemudian halalkanlah apa yang sudah dihalalkan, haramkanlah apa yang sudah diharam. Ha, lawét nyoe kan kamoe balek kan? Lagée lôn peugah bunoe, seumayang kadang-kadang watée leuhô ka seumayang suboh. Watée ka trok seumayang asa, geutanyoe seumayang, watée ka trok seumayang isya, geutanyoe seumayang meugreb. Nyan kadang-kadang na cit ureuëng nyang peugah, watée geutanyoe kah hana ka seumayang. Teungoh vakum dia. Meunan jawaban, teungoh vakum. Teungoh vakum, vakum. Kon vakum cleaner nyan. Vakum na vakum. Piôh dia. Nanti mulai dong. Nah, mulai lagi yang ci. Dan geutanyoe hana meunan lagée ka seubut Nabi. Kadang-kadang, "Wa halaltul halala." Lôn peuhaleue peue nyang ka lheueh Allah peuhaleue. Geutanyoe hana meunan. Tapeubalek. Ata nyang haleue, tameunyampu keunoe bak nyang haleue. Ata nyang haleue, tameunyampu ata nyang bak haleue. Nyan na keujadian di depan lôn sidroe ureuëng. Keubeutulan lôn keuneuk jak keunoe silaturahmi bak Abiya Jeunieb. Lôn jép kupi siat. Bak teungoh jalan lôn tamong meunan, geutelepon sidroe ureuëng. Hana seubut nan, ya. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abuya, nyoe sangat genting nyoe." "Pakon peugah meunan?" "Aci dijaweueb siat, nyoe na huköm ureuëng. Na huköm ureuëng, hase narkoba jeuet peugöt masjid. Beutôi lagée nyan?" Hase narkoba, meuteumé droeneuh meu'en judi, narkoba, heroin, dan peubloe nyan, nyan peugöt ju masjid. Na ajaran nyang lagée nyan di Aceh uroe nyoe. Nyang keu nyan lôn tamah lé bacut. Nyang keu nyan ajaran sesat nyan. Ka boleh? Jeuet, jeuet, mana? Jeuet. Oh, nyoe jeuet ka boleh, berarti lagée dia tak poseng. Kon jeuet meunan? Hana kan? Sehingga ureuëng nyan tanyong bak lôn, kiban cara meunoe lôn jaweueb. Hana peuket lé. Droeneuh ibarat na saboh ie dam-dam ubé rayeuk lagée nyoe. Saboh drum, saboh drum ja. Mandum ie asoe drum nyan ie dam-dam. Keumudian droeneuh neubloe bui bacut, ha, neukoh kulét bui nyan ubé nyoe mantong, neupeuduek lam drum ie dam-dam, neupeucawa laju, aduk, aduk, aduk. Lheueh nyan jieb ie dam-dam nyan jeuet. Ha? Han. Maka lagée nyan cit, bahwasanya nyoe keuh nyoe keujadian ureuëng lawét nyoe, jak neupeusaboh antara nyang haleue deungon nyang Pat lom, pat lom contoh. Pat lom, kredit. Nah, pat lom. Nyoe contoh nyang paleng mangat teuseubut. Na tom bloe barang. Barang tapi meunoe. Watée tatelepon ngon kan, atau sidroe ureuëng. HP contoh laju. "Bang, lagak HP bang. Peue HP nyoe?" "Samsung." Contoh, nyoe keu endorse nyoe. Contoh, geupeugah lé, jijaweueb lé nyang po HP. "Oh, beres. Oh, bang, cocok." "Lôn cocok that." "Padum hareuga teuma?" "20 juta." "Oh, ka beres. Singoh lôn cok." Geujaweueb lé nyang po HP, "Péng panjar ilée, bang." "Ka. Padum péng panjar?" "500 rubée." "Ka laju 50 rubée." Kan singoh tabalek lom, dia dah bloe HP. Ka meunan? Tiba-tiba tatelepon singoh jih, "Bang, lôn hana jadeh bloe HP." "Oh, meunyo hana jadeh, 500 gadôh." Na tom lagée nyan? Na tom lagée nyan? Jeuet? Nyang meukat-meukat, nyang meukat-meukat keu lôn siat nyan. Soe nyang peugah hanjeuet, Teungku Habibie? Kon. Nyang peugah hanjeuet huköm lagée nyoe, hareuem huköm jih, riba huköm jih, adalah Syekh Abdul Rauf As-Singkili atau Syekh Kuala di dalam kitab Mir'atut Tullab. Soe nyang peugah nyan? Ulama geutanyoe langsong, ulama rayeuk jameun, ulama Aceh nyang cukup that masyhur, nan beliau Syekh Kuala atau Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Lam dipat teungku kita kalon dalam kitab Mir'atut Tullab. Peugah lé gobnyan, haram uang pemberian pertama, lalu akadnya tiba-tiba hangus. Nyang meunan peugah lé beliau. Berarti seulama nyoe geutanyoe ka tapeugabong antara nyang halal dan nyang, maka gohlom cocok tamong. Nah. Jadi tamong syeuruga nyan mudah. Seumbahyang, beutôi-beutôi seumayang. Nah, lawét nyoe hana, le that nyang hana beutôi seumayang. Na nyang model ureueng niet sagai. Ruku hana. Na nyang model lagée nyan di Aceh. Nah, ka jeuet. Nyan seulapeh mukaddimah lôn tuan, bahwa meunyoe meuheuet tamong syeuruga, insya Allah, Allah akan neupeutamong geutanyoe mandum dalam, mak, ayah. Nyoe geutanyoe umat Muhammad kan? Nyoe kan? Beutôi. Geutanyoe mandum umat Muhammad. Soe nyang umat Nabi Lut inoe, lakée meu'ah, tunjuk jaroe siat. Na umat Nabi Lut? Na umat Nabi Nuh? Na umat Nabi Isa inoe? Hana. Geutanyoe mandum umat Nabi Muhammad. Meunyoe geutanyoe mengaku umat Nabi Muhammad, kira-kira Nabi geutanyoe sendiri na geuakui tanyoe umat Muhammad? Nyang ka hana jumlah. Nyang ka hana yakin kan? Jadi bék main-main di udeb di dunia. Allah nyang po kuasa rumoh. Hana peue neubat. Teuga-teuga that geutanyoe, le that hareuta geutanyoe, keukayaan geutanyoe, Allah nyang po kuasa. Geutanyoe bunoe lôn tanyong jeulaih that su droeneuh. Tanyoe umat Muhammad, droeneuh jaweueb, nyoe kan? Watée lôn tanyong, na diakui lé umat Nabi Muhammad? Diakui, pat jaminan? Pat jaminan, nanti lôn jamin siat. Maksud, na sidroe ureueng inoe, "Abu Nabi, lôn jamin." Ha, nah, hana, nyan pih geutanyoe mantong meungambang udeb dunia, peue sukses, peue hana. Maka jih Nabi beungéh that nyoe, Nabi beungéh that keu umat. Na lhée boh hai nyang Nabi cukup that beungéh nyoe keu umat. Sehingga beungéh Nabi, Nabi sebut dengan lisan beliau, "Laisa min ummati," hana lôn akui umat. Ya, habéh. Langsong Nabi sebut dalam lisan, "Han lôn akui umat meunyoe lhée boh peukara nyoe na bak umat lôn." Nyang bék na, nyoe deungoe beugét-gét. Maka jih ka beutôi that droeneuh dalam majlis Sirul Mubtadin lagée nyoe. Nyoe istilah geutanyoe lam kapai Nabi Nuh alaihissalam. Ka meunan? Nabi Nuh teungoh di ateueh laôt. Laôt nyan adalah simbol fitnah. Geutanyoe teungoh na di ateueh fitnah nyan. Arti, geutanyoe seulamat dari fitnah. Ka, nyoe deungoe beugét. Bék enteuk singoh beudôh dari kubu geutanyoe lewat Nabi Muhammad, "Nabi, tulông lôn Nabi, cukup that umu Nabi. Lôn jok péng Nabi." Nah, lôn sogok Nabi 20 juta. Ideh kon na sogok-sogok man. Nyoe dunia lheueh jeuet deungon. Lewat Nabi Muhammad, ketika lewat Rasulullah, tapeugah, "Nabi, tulông lôn, cukup that umu." Dan kamoe meuruoh mandum, ka manoe meuruoh-ruoh gob mandum Nabi, darah teubiet nyan mandum, kiban han teubiet man. Dari mulai umat Nabi Adam udeb, trok umat Nabi Muhammad padub miliar droe. Geupeuudeb lé Allah mandum beudôh dari kubu. Kiban padat singoh. Ukuran padat watée lôn baca kitab Kasyful Ghaibiyah, mandum manusia teubiet reuôh. Dan ukuran watée teubiet reuôh, banjir. Hantom takeunong ureuëng teubiet reuôh banjir. Nyang keu nyan singoh uroe kiamat. Bayangkan meunyoe banjir, kemudian keunong seuuem nyoe mandum tutong. Watée tutong nyan jiteubiet darah, ka manoe lom nyang ngon darah. Lewat Nabi Muhammad, tulông lôn Nabi. Nabi geupeuleueh naréh, "Laisa min ummati, kamu bukan umat saya." Habéh geutanyoe ho tajak mak. Tajak bak Nabi Adam. Nabi Adam tanyong, "Nyan, pasti keunong Mesir kan? Ilée cuco lôn, ilakée mak, lôn kiban bak cuco meunan lôn." Kawin. Lapor bak Nabi Nuh, "Nabi Nuh, tulông kamoe." Nabi Nuh tukong, tukong, tukong that uroe Nabi Nuh. Geupeugah Nabi Nuh, "Hai, ilôn mantong karab meuramah, 85 droe umat lôn, tamah kah lom teungku teuk, lakée meu'ah bang." Nyo kan, padub droe umat Nabi Nuh nyang di kapai? Ya, 85 droe. Menurut riwayat, 80 droe, tamah tanyoe 86. Nabi Nuh 950 thon meurumpok umat 85 droe. Oh, tanyoe han keumah buka dayah teuntông mantong, nyang nanti payah tôb dayah. Nabi Nuh tu 950 tahun berdakwah. 950 tahun. Nyan curhat lom bak Allah. "Inni da'autu qaumi lailan wa nahara, falam yazidhum du'ai illa firara." Nyan doa, nyan curhat Nabi Nuh. "Inni da'autu qaumi lailan wa nahara." Ya Allah, neukalon lôn, ya Allah, siang malam lôn jak bri tée teuntang agama Droeneuh. Meunyoe ibarat lagée nyoe, siang malam kamoe jak bak meunasah, siang malam kamoe jak bak meuseujid, kadang hadir dua droe, kadang hadir sidroe. "Walam yazidhum du'ai illa firara." Siang malam saya pergi berdakwah, ya Allah, tapi mereka tak mau mendengarkan kalimatku, mereka tak mau mendengarkan dakwahku. Bahkan geutôb, lagée nyoe geutôb umat Nabi Nuh, ha. Meunyoe trok Nabi Nuh tu, dikeue Nabi Nuh. Geutôb lagée ulée. Ha. Dia geutôb lagée nyoe, geutôb lam geulinyueng. Ha. Nabi Nuh, keudeh, keudeh, keudeh. Keudeh dak Nabi Nuh. Ha, lagée nyoe. Iban lagée umat dia pun kan. Ama cit lagée nyoe cit. Nyan model lagée nyan juga. Mah han geutôb ulée, até geutôb. Ka guna laju cerita nyoe panyang. Nyang inti jih Nabi han geuakui geutanyoe sebagai umat. Ho mantong? Yang pertama, man lam yajil kabirana. Anak muda yang tak mau bersopan santun kepada orang tua. Ha, yang aneuk-aneuk muda, bapak aneuk muda kan? Alhamdulillah, le aneuk muda. Baru hana le aneuk muda, le ureueng tuha. Nyoe le aneuk muda. Ingat baik-baik, yang anak-anak muda masih punya orang tua, kata Nabi, "Man lam yajil kabirana." Barang sigasoe aneuk muda nyang hana patuh pada ureueng chik, nyang hana sopan santun kepada nyang tuha, nyang tuha nyan mandum keu ureueng chik mantong, maka dialah kelompok pertama yang tidak aku akui umat. Ha, nyan habéh singoh droeneuh aneuk muda. Beudôh dari kubu, kondisi cukup that seuuem, beudarah-darah geutanyoe ngon darah gob, beureuôh-reuôh geutanyoe ngon reuôh gob, lewat Nabi, Nabi peuleueh naréh, "Laisa min ummati." Mohon maaf, kamu bukan umat saya. Berangkat. Habéh. Hana lé nyoe. Ho lom, talakée bak Nabi Nuh hanjeuet bunoe kan? Lakée Nabi Adam pih hanjeuet. Tajak Nabi laén, meunan cit jawaban sama. Nyang keudua, wala yarham saghirana, dan walam yarham saghirana. Kelompok keudua, ureueng tuha nyang hana menyayangi nyang Nyan ka geurau tuha lom, berarti sayangilah kamoe nyang muda-muda. Kamoe na ya? Kami nyoe ada péng jok lah bacut tu kamoe. Kamoe na? Istilah na khanduri telepon laju, "Hai Teungku, keunoe laju, lôn khanduri." Nyan sayangi nyang muda. Cuma sayangi nyang muda bèk na boh makna harus slow, beulebai-lebai aneuk muda, hanjeuet taseupot, hanjeuet. Umar bin Khattab kiban hi watèe Umar bin Khattab didik Ibnu Umar, Abdullah bin Umar aneuk droe ngon awé. Ngon awé jak, tajak beuet, seumayang meunyoe hana ngon nyoe. Ha. Meunan. Jadi bèk boh makna hadis bunoe. Nyang keu Nabi Muhammad nyoe kiban, nyang tuha nyang muda. Ini kan maksud nyang muda ha ka jeuet. Solat, bang, solat deh. Kalau nggak solat masuk neraka. Guna cit teungoh tajak lom. Solat, kalau nggak solat masuk neraka. Oh, lanjut, meunyoe ka lhèe goe, ngon awé teungku. Ka, nyang keulhèe. Nyang keulhèe nyoe nyang paling penting. Nyang paling penting, ingat bagus, nyang keulhèe. Wa man lam ya'rif li alimina haqqahu. Dan kelompok nyang keulhèe nyang hana lôn akui umat singoh yaumul qiyamah, ketika umat lôn menghina ulama, mengintimidasi ulama, mencerca ulama, bahkan menghina keluarganya, menghina hartanya, menghina keilmuannya, kalau sudah seperti itu, esok yaumul qiyamah, Nabi Muhammad tak akan mengenal kita sebagai umat. Beugöt-göt that droe ngon ulama nyoe. Lakèe meu'ah bak that. Geutanyoe mandum dan seunjata Allah jok. Nyang meunan? Nyang meunan? Meunyoe abang-abang geutanyoe dari pihak kepolisian dan pihak tentara, Allah jok seunjata dalam bentuk seunjata, seunjata kalau uroe nyoe. Meunyoe pejabat, dipat seunjata pejabat? Bak pulpen, kan? Ya, kan? Pejabat, meunyoe bak pulpen teungoh geumat, ya, saboh miliar geubri péng. Nyan walaupun pulpen pilot, pulpen pilot berapa saboh? 2000, kan? Watèe ka geujak nyan jaroe pejabat, nyan, ha, teken laju 2 miliar, 2 triliun geubri péng. Geutanyoe tabloe pulpen nyang ukuran 100.000 saboh. Tateken, 100.000 hana geubri. Ya kan? Betul kan? Itu senjatanya pejabat. Kalau mahasiswa, di mana senjata mahasiswa? Intelektual pada pikiran mereka. Cara berpikir masih matang, muda, semangat. Nah, itu pemikiran mahasiswa. Tapi hari ini banyak orang melupakan di mana senjata ulama. Ya, di mana senjata ulama? Di mana senjata ulama, mak? Lôn ka lôn sebut bunoe senjata-senjata mandum. Tapi hari ini orang lupa di mana senjata para alim ulama. Senjata para alim ulama ada pada doa. Dengan berdoanya ulama, dengan berdoanya para alim ulama, kalau dia sudah berdoa, "Ya Allah, kami tak sanggup lagi, ya Allah, cukup that kreueh ulèe gampông nyoe, ya Allah, kecamatan nyoe, ya Allah, bahkan kabupaten nyoe." Contoh, contoh. Kamoe ka hék, ya Allah, kadang-kadang kamoe berdakwah, kamoe timbak, ya Allah, kadang-kadang kamoe berdakwah, kamoe keunong teunak, ya Allah. Kamoe ka hék, ya Allah. Meunyoe ka meunan, Allah cok pulang ulama dan terjadilah sesuatu yang akan terjadi. Kata Nabi, "Fantadhiri sa'ah," kau akan tunggu waktunya. Apa waktunya? Wallahu alam. Bisa jadi oh, hana peumaén ngon sidroe ulama. Ulama meunyoe ka meunoe, hai lôn bukti, lôn cerita bacut. Lôn teumasuk ureuëng nyang lôn mengamalkan doa ulama. Dilée, watée lôn ubit-ubit jameun lôn jak beuet, na saboh uroe lôn lakée bak almarhum Abuya Muhibudin, ayah lôn tuan sendiri. Keubeutulan masa nyan abu ulôn tuan teungoh pakék bajée kaus keuneuk jak bak mon. Nyoe kama, nyoe mon. Berarti kan na jarak. Nah, nyoe kama, nyan jarak nyan jak. Kemudian lôn jak lah bak almarhum abu. Abu, na seumeubeuet lôn siat, seumeubeuet matan takrib. Nah, saya ubit jameun. Peugah lé Abuya, mita gurée. Laju peugah meunan Abu, "Abuya, na seumeubeuet lôn tuan ka, seumeubeuet kitab mantik." Mantong kan? Kitab Mubaham. Mita gurée, mita, peugah lé beliau. Nyan lah, tilôn pakon mita gurée nyang gurée dan dikeue geutanyoe kan? Keumudian tu, lôn lakée lom Abu, na seumeubeuet lôn kitab nyang laén, lôn mita gurée. Nyan ka umah lôn. Pakon neumita gurée? Padahai dia meuheuet meugurée langsong bak memang sidroe gurée rayeuk nyang keunyan almarhum Abuya. Baru peuleueh Nabi, lé Abuya. Kamu kalau ingin ngaji, ngajilah kepada banyak guru. Banyak guru, banyak, ha, lôn peringatkan nyan. Carilah guru sebanyak-banyaknya. Banyak guru, banyak doa. Tapi kalau ingin cari ilmu tasawuf, cari saya. Ilmu tasawuf kita banyak. Maka jih lôn beuet tasawuf ngon almarhum Abuya Muhibudin dalam bentuk maknawi. Na muphom bentuk maknawi? Lôn jareueng lôn beuet kitab langsung deungon Abuya, jareueng. Tapi deungon sikap almarhum Abuya Muhyiddin masa nyan, deungon cara beliau pajoh bu, deungon cara beliau pakai bajée, deungon cara beliau pakai turban, nyan beutasawuf mandum. Dari nan lôn cok iéleumé. Dan lôn praktek, ketika lôn ulang-ulang kitab I'anatut Thalibin masa nyan, sehingga jilid sa mantong I'anatut Thalibin, limong droe gurée lôn tuan. Tiep-tiep lôn lakée izin, gurée doa lôn tuan. Meunan cit singoh lôn jak beuet, lakée izin, gurée doa lôn tuan. Ternyata doa gurée nyang keuh lagée nyoe, nyang meungeut gurée lagée nyan. Lagée nyoe. Lôn hana lakée bak Allah, "Ya Allah, neupeujeuet lôn jeuet keu dai dakwah." Hana. Cita-cita lôn simple mantong. Na iéleumé bacut, na lampôh bak teungoh uteuen, na balée lôn bacut, na krueng bacut. Nyan nyang cita lôn. Ka keuh ureueng jak beuet laju. Ka keuh alef, ba, ta, ba, bi, bu. Ha, meunan. Nyan cita-cita lôn jeumeu. Hana panyang cita lôn, hana ulakée bak Allah, beujeuet lôn ulama rayeuk, hana. Beujeuet lôn mudai, hana cit. Beujeuet lôn keu teungku rayeuk, hana cit. Cita-cita lôn keu nyan. Ukuran meuseu na tanoh, ukuran 100 meter, na panyang that, 100 meter, na balée ubeut, na krueng muncul, ka teungoh uteuen, ka jeuet. Ha, lôn galak lagée nyan. Ternyata doa gurée lôn tuan hana meunan, nyang keu lagée nyoe. Oh, ban teurasa, hana di almarhum Abuya, teurasa that. Cukup that meugah ngon doa gurée. Senjata paling kuat. Nyang keu meunan, Mak? Ya kan? Ya, maka jangan pernah main-main dengan ulama. Kalau bermain-main dengan ulama, itu pewaris Nabi, warasatul anbiya, nyang singoh droeneuh han diakui oleh Rasulullah sebagai umat. Maka droen jinoe, nyoe dalam watée lagée nyoe, poh 12 geutanyoe jinoe, teungoh geutanyoe beusajan deungon ulama, insya Allah. Mudah-mudahan singoh watée ulama geutanyoe tamong syurga, teuingat ulama geutanyoe, "Ya Allah, lôn jameun na tukang cipét lôn tuan. Meunyoe hana gobnyan, mungken lôn hana jeuet dakwah, ya Allah." Allah katakan, "Ah, carilah tukang cipét itu, mana dia?" "Nyoe, ya Allah, tukang cipét." Ah, tamong syurga. Ah, doa ulama. Ya Allah, jameun lôn na jamaah, ya Allah, di Seuludon jameun ramé that. Dan dukung lôn mandum, ya Allah, kamoe sajan. Ah, neuhôi ureueng nyan, tamong syurga. Nyan manfaat deungon ulama. Dan manfaat geutanyoe ngon ulama. Ya Allah, lôn jameun na inong, ya Allah. Inong lôn peuet droe, ya Allah. Nyang keu peuet droe nyan, ya Allah, nyang sajan bantu lôn. Siapkan bajée mandum-mandum, neupeutamong lam syurga. Ha, peutamong. Hoi, hoi, pat ureueng inong nyan. Hoi, ju. Ha, tamong syurga. Oke. Bukan lagi. Kiban, Mak, nak jeuet, Mak? Ya kan, Mak? Ya Allah. Saboh mantong ka pulang. Ya kan? Teungku, gua bi, nyan tron dipat cok nyang lagée nyang rupa. Kamoe hantom deungoe. Buka kitab Mukhtar Al-Hadis. Tunjuk referensi. Buka kitab Mukhtar Al-Hadis, na saboh hadis panyang that hadis nyan. Dalam hadis nyan Nabi geuseubut, sidroe ulama singoh di Yaumul Qiyamah, Allah jok hak 70 ribée untuk pakat ngon lam syurga. Sidroe ulama. Kemudian dari sidroe ureueng nyan jeuet pakat lom 70 ribée lom. Nanti ayu kan? Na ayu kan? Tapi ulama beutôi-beutôi, lawét nyan nasib ulama kawé. Geujak beuet u Yaman 3 thon, u Yaman kong blah deh. Woe keunoe Aceh jak peugah Maulid Nabi hanjeuet, bid'ah, hana meusalah. Jak peugah tahlil hanjeuet, mandum hanjeuet. Samadiyah hanjeuet, sujud hanjeuet, haul hanjeuet, mandum hanjeuet. Pokok jih syurga ata awaknyan, kon ata tanyoe lé. Ya, agama. Tu kelompok. Wahabi. Kemudian, geutanyoe kon saling membenci. Kita mau mengarahkan yang benar. Mana yang benar kita kasih tahu. Kemudian, Bu. Kadang-kadang framing geutanyoe nyoe oleh pengikut awaknyan geupeuék, nya benci, nya macam. Tidak. Selama saudara kita masih percaya pada Allah, masih percaya kepada Rasul, masih berkiblat kepada Ka'bah, masih beriman kepada kitab suci Al-Quran, itu masih saudara. Meunyoe na salah-salah, berarti tapeuteupat. Cara peuteupat lé ngon awé saboh, ya, ngon lisan saboh, baru yang terakhir ngon doa. Nah, kan meunan cara apa? Nyoe watèe na keuteupat, hana teupat-teupat ni. Teuntang Abu droe paling beutôi, padahai sesat ka. Kaum, kaum, buka kitab Mukhtar Al-Hadis karya Sayyid Al-Hasyimi. Ya, Sayyid Al-Hasyimi, ya. Judul kitab Mukhtar Al-Hadis fi Nabawiyatil Muhammadiyah. Kon Partai Muhammadiyah. Nanti lagi nyang kitab nyan. Nah, bloe kitab nyan buka hadis, ulama singoh. Urutan nyang paling phôn tamong dalam surga adalah para nabi dan rasul. Nyan ka pasti. Nabi tamong surga, rasul tamong surga. Nyang keudua, lôn sebut dalam hadis, "Tusyfa'u yaumal qiyamah al-anbiya," yang akan masuk dalam surga diberi syafaat oleh Allah, para nabi dan, yang kedua, golongan kedua tamong surga, wal ulama. Ya, nyang keulhèe, wasyuhada. Berarti ulama nombor dua. Oh, lôn teuingat that surah Abuya lôn tuan jameun, bunoe bukan lé Abuya. Abuya lôn tuan jameun, watèe lôn kamoe beuet-beuet ngon almarhum Abuya. Ilôn murid paling chèk nyan. Mandum gurèe-gurèe rayeuk lôn, lôn paling chèk nyan. Jadi peugah lé Abuya bunoe. Peugah lé almarhum Abuya masa nyan bahwa andai Nabi Muhammad na nabi lom, andai, andai. Ya kan? Andai na Nabi Muhammad na nabi lom, maka Abu Aziz nyan nabi dan rasul. Abuya Mudawali nabi dan rasul. Nyang bèk kokoh nyoe. Cit kokoh lam lé nyoe. Padahai lôn andai lôn peugah nyoe. Video lôn ka habéh koh lé awak nyan. Habéh. Dua ni je. Andai na nabi lheueh Nabi Muhammad, maka ulama-ulama nyoe disebut para, tapi hana lé nabi. Sebab Nabi Muhammad penutup segala nabi. Kamuphom mak kan? Kamuphom kan? Ah, insya Allah berbahagialah kita dekat ulama. Besok ulama masuk surga, dia teringat dengan kita. Nyan saboh poin. Nyang keudua, ya, poh 2, poh 12. Beutôi panyang watèe. Ya kan? Lôn tanyong Pak Camat nyoe. Pak Camat, nyoe Samudra Pasè nyoe Pasè mandum. Ya kan? Nyoe daerah Pasè kan? Jadi mulai Pasè nyan dari Panton, ya. Dari Panton Labu menuju Krueng Meuné, ya. Berarti hitong dari rubèe sekian kilometer lah. Pakon lôn seubut Pasè, droeneuh bahagia that jeuet keu ureueng Pasè. Nyoe ureueng Pasè mandum kan? Na nyang kon ureueng Pasè? Lôn ureueng Aceh, Bu. Aja sama si. Tunggu. Na hadiah bacut dari incu droeneuh. Hadiah, kon hadiah péng, nyoe hadiah ileumèe. Hayeu that ureueng Pasè jameun. Lôn sebutkan mantong. Lôn na saboh kitab, kitab karya Imam Ibnu Battuta. Turi Ibnu Battuta. Ibnu Battuta turi. Ibnu Battuta nyoe ureueng udép bak thôn 1327. Nyan lakèe, nyan hana turi sejarah. Marco Polo na turi. Marco Polo. Hah? Turi kan Marco Polo? Marco Polo nyang bak rukok, eh. Rukok, na rukok Marco Polo ni. Nah, ini kan Marco Polo. Di nyoe taturi sejarah gob daripada sejarah droe nyoe. Maka di watèe takheun Marco Polo turi, Ibnu Battuta hana turi. Imam Ibnu Battuta nyoe sama lagèe Marco Polo, sang penjelajah dunia. Geukeliling dunia teungku. Umu 21 thôn, geumè tah saboh, mè péng, geujak gobnyan dari Maroko, ngon tapak, beurangkat, kadang-kadang teuk biaya deungon kuda na cit, geujak keudeh u Meukah. Dari Meukah gobnyan ék keudeh bak nanggroe Irak. Dari Irak gobnyan trôn keunoe nanggroe Iran. Dari Iran gobnyan ék lom keudeh u nanggroe Armenia dan Azerbaijan. Dari Armenia, Azerbaijan trôn lom keunoe sehingga tamong Aceh. Nyan, gobnyan na jak u Aceh. Terkenal that buku gobnyan nyoe. Buku 35 tahun beliau menjelajahi dunia, ke Cina, ke Saudi, ke macam-macam geujak, termasuk gobnyan trok u Aceh. Nah, teupat jih trok bak nanggroe Pasè atau wilayah Pasè. Nyoe lôn baca kalimat gobnyan. Jadi watèe trok Pasè, gobnyan tuléh kitab. Peue nan kitab gobnyan? Gurèe-gurèe jeuet download, nan kitab gobnyan Kitabur Rihlah. Ha, Kitabur Rihlah, hana peubloe, mahai, 200 rubèe. Neudownload mantong gratis. Ya? Mandum jinoe jidownload, nyawöng nyang jidownload. Ya, kan? Buka kitab Imam Ibnu, Kitab Rihlah, halaman berapa? Halaman 200, 630. Ya. Nyoe khusus untuk rakyat Pasè. Dengar apa? Kiban hi Pasè jameun, kiban hi Pasè jameun cukup that indah dan megah. Udép sidroe raja nyang cukup that malém. Hana jiôh dari agama. Teutap Ahlussunnah wal Jamaah. Raja, meunyoe ulama han jiôh dari agama, wajar. Nyoe raja sultan. Mudah-mudahan geudeungoe lé bumoe turun dengan. Tah, nyoe bahasa nyan. Wa huwa sultanul muluk az-zahir min fudala'il muluki wa karamahum, syafi'il madhhab, muhibbun fil fuqaha'i, yahduruna majlisahu lil qira'ati wal mudzakarati. Keutika lôn trok u Aceh, ya, meunan bahasa Aceh. Ya, keutika lôn trok u Aceh, lôn meurumpok sidroe raja dari Pasè. Dan lôn trok di Pasè, lôn meurumpok sidroe raja. Peue geupeugah lé gobnyan? Min fudala'il muluk. Dan raja Pasè nyan adalah raja nyang di ateueh segala raja. Raja yang dihormati oleh rakyat. Syafi'iyul madhab, dan raja Pasè nyan adalah bermadhab Syafi'i. Nah. Ternyata dari jameun geutanyoe cit memang ka madhab Syafi'i, hana peuragu. Makanya aneuk droeneuh jak beuet bak dayah nyan ka beutôi that 100 persen. Pakon? Ada nyang bak dayah nyoe mandum dari raja dari jameun. Hana saya nyang bacut. Tetap dari masa jameun. Jadi, meunyoe na ureueng menganggap ilôn mazhab Zahiri, ilôn hana peue mazhab, oh, nyan sesat nyan. Lôn jelaskan nyoe bacut. Kiban nyang keu ajaran sesat, kiban nyang hana. Di Aceh, meunyoe ka trok ureueng jak peugah, kamoe Quran ngon hadis mantong hana pakai mazhab, nyan ajaran sesat. Nya kan? Nya kan? Na keulompok lagèe? Peue na keulompok nyan? Nak beukreueh bacut su dulu. Ya kan? Ayo kita betulkan, wahai saudara kami yang Wahabi. Kita sama-sama bersaudara. Ayo kita betulkan mana yang betul. Ka meunan? Dari dilèe dayah geutanyoe geuseubuet lé gurèe-gurèe geutanyoe untuk murid geutanyoe, untuk aneuk geutanyoe, mandum ka na masa jameun. Samudra Pasè. Samudra Pasè nyan adalah kerajaan kedua di Aceh lheueh kerajaan Peureulak. Baru hadir Samudra Pasè, raja yang paling terkenal soe? Yang paling terkenal Malikus Saleh, bèk lagèe na ureueng tinggai toe Syekh Kuala. Teungoh lôn turah masalah Syekh Kuala, tanyong lôn pat kubu Syekh Kuala. Padahai angkeu gampông jih Syekh Kuala. Habéh tanyong, ya Allah. Ya kan? Tunggu. Pakon Belanda jajah geutanyoe? Karena Belanda teupeu ureueng Aceh ureueng istimewa. Pakon? Karena ureueng Aceh keukuatan jih melebihi dari nyang laén. Beuna? Empat agresi Belanda turun ke Aceh, mandum gagal. Pertama, Belanda turun ke Aceh tahun 1873. Soe pimpinan? Jenderal Kohler. 500 orang dia bawa, maté nyan bak Meuseujid Raya. Lupoh lé nèk lé jameun. Na teuingat droeneuh watèe jak Meuseujid Raya jameun na bak Kohler. Bak Kohler, rayeuk that bak Kohler nyan, jinoe na lé. Na teuingat? Pokoknya tamong Meuseujid Raya, cit memang na bak nyan, nyan teumpat maté Kohler jameun. Geuhubungi lé awak tim Belanda. Kirém lom pasukan dari Belanda. Geujak deungon pasukan keuribèe droe. Maté cit pasukan. Geukirém lom sehingga agresi Belanda keupeuet keulhèe jak keunoe u Aceh, nyang ka udép nyan Teungku Umar, nyang ka udép Teungku Umar, Cut Nyak Dhien ka udép. Geukirém lom gagal cit lom. Sehingga jiteubiet bahasa yang paling terkenal dari Belanda, Aceh Pungo. Nyang ka lôn kheun, nyoe lôn kheun, droen wajar beungèh keu lôn. Tapi nyoe Belanda kheun, nyoe makna laén nyoe. Nyoe Belanda kheun makna laén. Aceh Pungo. Kiban kheun Aceh Pungo? Aceh modern. Ya, nyang bahasa Belanda modern. Modern keuh nyang pungo. Ya kan? Pakon pungo? Oh. Hék that meunan ureueng Aceh. Dengan senjata yang damai hanjeuet jih. Sehingga agresi keempat Belanda turun ke Aceh. Agresi empat Belanda turun ke Aceh, nyan menang ureueng Belanda. Kenapa? Karena datang seseorang yang berpura-pura jadi ulama, geujak sajan duek deungon geutanyoe, jak meurunoe adat geutanyoe, dan dia bernama Abdul Ghaffar. Na turi? Ya, nama asli lainnya adalah Snouck Hurgronje. Apa kata Snouck Hurgronje? Hai, ngon lôn Belanda. Betul na? Ureuëng Aceh nyoe cukup that kuat, hana poh ngon seunyata. Kuat ureuëng nyoe. Hanjeuet, makin cit mudah cara jak peutalo ureuëng Aceh. Peugét kontroversi antara ulama nyoe ngon ulama blah nyoe. Cara jih, peugét ajaran sesat bacut, kiban cara ulama, contoh, antara ulama Pasè dengan ulama Labuhan Haji paké. Contoh. Oh, meunan bukan lé Belanda. Oh, ka beureh di. Maka beutôi terjadilah perang Cumbok nyang na di Pidie. Na awak Pidie na? Nah, di Pidie nyan, dijak perang Cumbok tu. Nyan ulama ngon rakyat paké sama-sama. Dan nyoe teungoh kejadian. Ya kan? Nyan teungoh kejadian. Tapi hana jeuet keunoe ureuëng. Ya kan? Maka jitulông saboh teungku, bersatu dalam kesatuan. Lagée lôn peugah bunoe, alaikum bil jamaah, nyan bahasa Nabi. Bersama-sama tanyoe lahé dalam saboh rahim kan? Rahim ileumé Abuya Mudawali. Abu Matang Peureulak jak beuet bak Abuya. Abu Aziz jak beuet bak Abuya. Abu Daud Zamzami jak beuet bak Abuya. Abu Lam Ateuk, Abu Lam Ateuk bak Abuya Muhyiddin, Abuya Muhyiddin keudeh cit bak Abuya. Mandum bak Abuya. Hana peue sai. Maka Abi peugah bunoe kita harus memberantas kesesatan nyan cukup that peureulée. Hana lawét nyoe le that kesesatan nyang hana jeulaih. Ka lôn peuleueh nyoe deh, hana le leueng tu. Nah kan? Droeneuh warga Pasè bahagia, pakon? Dilée droeneuh na raja cukup that lagak raja droeneuh. Alim mazhab Syafi'i. Peue peugah nyan? Nyang paling ayu, nyang paling ayu. Nyan catatan Imam Ibnu Battah. Dan raja nyan geupeugah lé gobnyan, "Muhibbun fil fuqaha'i yahduruna majlisahu lil qiraati wal mudzakarati." Jadi kebiasaan Raja Pasè, soe raja yang dimaksudkan oleh beliau nyoe? Sultan Malik Az-Zahir. Soe nan? Sultan Malik Az-Zahir. Ha, nyan na raja droeneuh. Jadi gobnyan urutan padub teungku, nyang salah nyoe gobnyan urutan keupeuet dari Sultan Malik Saleh, barulah lheueh geupeuet Sultan Malik Az-Zahir. Cukup that lagak bukan cerita. Dan Raja Malik Az-Zahir nyan cukup that galak ngon ulama fikih. Muhibbun fil fuqaha. Dia sangat suka dengan ulama fikih. Yahduruna majlisahu. Kadang-kadang Raja Pasè nyan duek bak saboh majlis dihadiri ulama. Ya, meunyoe bahasa geutanyoe, jak beuet. Raja tanyoe na meunan tu. Pejabat tanyoe na meunan. Ya kan? Nyoe kon ka meuhina, tapi gantoe daripada tabri nasihat. Ulama dengan pemerintah wajib bersatu. Han mungkin ulama jak keudroe, pemerintah hana. Hana mungkin pemerintah jak keudroe, ulama hana. Hana mungkin. Tetap bersatu, saling merangkul, kita sama-sama tolong menolong. Kan, eh? Jadi, peubuet geujak Sultan Malik Az-Zahir bak teumpat nyan lil qiraati wal mudzakarati. Geubaca kitab. Ya, raja droeneuh baca kitab. Nyang kamoe hana ateueh selatan. Kamoe ateueh selatan hana raja lagèe nyan. Tapi Raja Pasè, oh, malém guru. Lil qiraati, geujak raja bak balè ulama. Ulama duek mandum, geuduek raja nyan. Sultan Malik Az-Zahir. Lil qiraah, geubaca cit kitab. Kalon kitab lé raja. Raja droeneuh geuduek. Ya. Kemudian ngapain lagi? Wal mudzakarati. Mudzakarah artinya pembahasan. Lheueh buet kitab, mudzakarah laju. Bukan lé ulama, wahai sultan, kamoe na masalah bacut. Di kampung nyoe, kampung pulan, nyoe di nyoe, na masalah nyoe, nyoe, nyoe. Bukan sultan, oh, jeuet. Lagi-lagi nyoe. Ha, nah, mudzakarah. Nyang mari, ya kan? Ya, pulang. Wa huwa katsirul jihad wal ghazwu wal mutawaddi'u ya'ti ila salatil jumu'ah masyian ala qadamaihi. Dan Sultan Malik Al-Zahir cukup that galak berjihad. Nyan bèk boh nan makna lam ulèe droeneuh jihad berarti ngon peudeueng, ndak paksa gob kah hana agama Islam, maté. Hana meunan. Jihad ala Rasulullah, jihad dengan lisan, menyampaikan dengan baik, berakhlakul karimah, saling merangkul. Jihad ala Nabi. Man geujak awak benci Islam, jak peugah jihad nyan model jih ngon peudeueng ureueng Islam, nyan poh gob meunyoe hana ridha agama Islam. Oh, enggak. Ya. Ka? Ka. Lanjut dong. Dan leubeh lagi, nyoe cukup that hai. Lôn galak lôn deungoe cerita nyoe. Kemudian, ya'ti ila salatil jumu'ati masyian ala qadamaihi. Dan Raja Sultan Malik Al-Zahir meunyoe seumayang Jumat ngon tapak jak. Ngon tapak, bayangkan, dilèe na kuda. Kan jeuet pakai kuda, kan? Kan jeuet, kan? Tapi hana ngon kuda. Jelas, masyian ala qadamaihi, dia jalan kaki. Raja droeneuh, Raja Pasè. Jalan kaki neujak seumayang Jumat. Hana pakai kuda dan hana lôn baca mandum, panyang that cerita Sultan, Imam Ibnu Batutah. Yang jelas, bak tingkat Imam Ibnu Batutah trok keunoe u Aceh, jak mita raja, lhèe uroe preh raja, hana muphom pat raja. Hana muphom pat raja, hana teupat pat raja. Sehingga Imam Ibnu Batutah meuheuet meurumpok raja lam masjid. Ketika Imam Ibnu Batutah dalam masjid geutamong, geucukèh ngon nyang laén. "Hai, raja droeneuh Aceh nyan pat?" "Oh, ma bang, lôn kamoe, meunyoe ka seumayang Jumat lagèe nyoe, ka seumayang saboh masjid, nyan raja sama lagèe kamoe, bang." "Hana pat droeneuh?" "Hana. Karena raja pakai baju putéh, sama lagèe kamoe pakai baju putéh. Raja pakai peci putéh, sama lagèe kamoe pakai peci putéh. Raja ngon tapak jak seumayang Jumat, sama lagèe kamoe cit seumayang Jumat ngon tapak jak." Oh, meunan bukan Ibnu Batutah. Dan hayeue jih Sultan Malik Al-Zahir dengan Imam Ibnu Batutah jipeugah haba langsung ngon bahasa Arab, kan malem. Antu nyoe wajéb bagi warga Pasè, wajéb kheun Fatihah untuk Sultan Malik Al-Zahir. Warga droeneuh ka, di dalam tanyong, di pat kubu Sultan Malik Al-Zahir. Di pat kubu Sultan Malik Al-Zahir. Nyang payah mita, nyang payah mita droeneuh. Hana lôn jawab. Nyang mita, mita. Di pat, nyang tayue bak gurèe tu, eh? Nyang kan? Di pat? Gampông Meucap, Batèe Balè. Ah, Gampông Meucap, Batèe Balè, Blang Mè. Batèe Balè, Gampông Meucap, Blang Mè. Blang Mè. Geudong. Geudong. Ya. Raja. Ah, nyang paih neujak droeneuh. Maka, meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, meunyoe jeuet. Saran lôn bagi Sirul Mubtadin, kon dalam bentuk jumlah rayeuk, dalam bentuk gampông tu meunan. Tiga-tiga jaklah ziarah bak raja-raja. Meunyoe lôn tuan, lôn na adat murit-murit lôn, sibuleuen sigoe, dua buleuen sigoe, lôn jak ziarah. Eunteuk trok bak ziarah nyan, lôn peugah nyoe raja soe, jasa raja nyoe untuk geutanyoe kiban, lôn jelaskan. Bahkan na ibu-ibu, kajian lôn tuan di rumoh, ibu-ibu ramé, na 60 droe, lôn pakat bak ulama Teungku Chik Kuta Karang. Watèe ka trok baca Samadiyah, lôn jelaskan. Teungku Kuta Karang nan asli gobnyan Syekh Abbas bin Muhammad, gobnyan lahé bak thôn nyoe, kemudian kitab nyang beliau nyoe, kemudian jasa beliau bagi Aceh nyoe. Ha, meunan. Jadi, ibu nyoe pakat aneuk miet, aneuk miet nyoe. Ha, nyan nyang peureulèe. Maka jih hanco nanggroe geutanyoe karena sebab ureueng nanggroe nyan hana lé jak peurunoe droe tentang sejarah. Maka jih di Indonesia, di Jakarta itu beda jas merah. Nah, na peue jas merah? Jangan lupa sejarah. Kan na peugah lé Soekarno makanya. Sebaik-baik negeri adalah sejarahnya yang baik. Seburuk-buruk negeri adalah buruk sejarah. Nah, ini jadi kita tengok ka buruk ya. Sejarah baik, tapi hana taturi. Ah, buruk cit. Ha, ka ulang lom, ulang lom, Blang, pat kubu nyan? Blang Mè Geudong. Blang Mè Geudong. Samudra Pasè. Samudra Pasè. Ya. Gampông Meuchat. Nah, jak tu beuh. Nyang apa? Baca Fatihah. Neupeurunoe. Neupeurunoe tentang beliau. Jeuet seumangat geutanyoe. Oh, kamoe hayeu that Pasè jameun Teungku. Na sultan cukup that alim, tawadhu. Nyan kan dituléh lé Imam Ghazali. Nan baca mana kan? Nyang kalon. Ha, fil fuqaha wa mutawaddi'. Mutawaddi' nyan ureueng nyang dikenal tawadhu. Dengan rakyat hana pisah, tetap sama. Nyoe hadiah untuk droeneuh. Nyang pih hadiah karab teungeujeueng ngon peugah haba. Jadi keuneuk peugah ajaran sesat. Ka mak? Ha, itu nyoe PR beuh, PR bagi jamaah Sirajul Mubtadiin, sigohlom uroe raya jeuet, sigohlom puasa jeuet neujak bak kubu Sultan Malik Al-Zahir. Wajéb jak. Nyoe Sultan Malik Soleh kan ka mupat kan? Ha, nyoe jak. Ha, itu peurunoe sejarah. Oh, kamoe muphom sejarah, undang lôn lom tu, lôn jak. Lôn jelaskan. Nyoe kiban ureueng, nyoe kiban, lôn jelaskan langsung bak kubu beliau. Ha, mana muphom? Iskandar Muda nampak kubu? Tadi orang punya lain. Ka, na watèe lom geutanyoe sekitar mungkin 15 menit atau 20 menit, lôn jelaskan dalam 20 menit nyoe tentang ajaran sesat nyang peureulèe geutanyoe teupeue. Mungkin di geutanyoe kayém tadeungoe ajaran sesat, tapi hana ureueng teupeue mandum kiban nyang sesat, kiban nyang han sesat. Ka meunan mak kan? Ka meunan kan? Ha, lôn jelaskan bacut. Di antara ajaran sesat nyang na di Aceh, oh, di Aceh ka le that ajaran sesat. Syiah ka na, Khawarij ka na, Jabariyah ka na, Qadariyah ka na, Syiah Rafidah ka na, Rafidi ka na cit, Jabariyah, Jabariyah nyan, nanti lôn jelaskan bacut tentang kelompok-kelompok nyoe. Lôn jelaskan pengalaman lôn, lôn meurumpok kelompok ajaran sesat. Di antara lôn tuan nyang na lôn meurumpok, di antara jih, di Aceh na model ureueng hana peue seumayang lé ngiet sagai. Nah, nyoe ka lôn sampaikan bak penutupan kajian di, Pak, boleh? Di Sirajul Mubtadiin baroe? Madat. Madat. Madat, Madat. Baroe sampaikan. Meunoe. Nyoe, kalau nyoe. Jadi, bèk piké lé droeneuh, geutanyoe mantong seurambi Mekah. Hana lé, geutanyoe ka seurambi Firaun nyoe. Ureueng ka sabe paki sama-sama droe. Nyang keulompok blah dia, sesat keulompok nyoe. Ka keubeuna-beuna lagi. Nyoe, contoh. Jadi, na saboh ajaran di Aceh, ukuran ureueng hana peue seumayang lé. Duek warong kopi, duek warong kopi, lheueh duek warong kopi, kemudian peusan kopi, ka seumayang lhok, ka bang lhok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang lhok. Na ajaran di Aceh meunoe, "Usalli fardhu dhuhri arba'a raka'atin lillahi ta'ala." Nyan habéh seumayang. Laju lagèe seumayang. Maupun tanyoe hana pakai rukuk, rukuk. Hana peue, nyang penting niat. Untuk peue rukuk meunyo hana niat, hana sah cit. Niat. Ureueng hana jak beuet, beutôi cit teungku. Nah, tapi. Mak, lôn tanyong bak droeneuh. Droeneuh meunyoe seumayang, na hana pakai niet, na sah seumayang? Hana. Ayah-ayah, andai droeneuh seumayang 1000 rakaat, hana pakai niet, na sah seumayang? Berarti nyang wajéb pakai, na beutôi ajaran meunoe? Lé, lé, na peugah beutôi nyan? Hah? Kan na beutôi? Hana kan? Jadi na sidroe murit lôn tuan geujak bak lôn jak lapor, "Teungku, nyoe ka habéh teungku peukong." Lôn meurumpok keulompok, ini teungoh jép kupi. Watèe ka tiep seumayang leuhô, meuseue trok seumayang leuhô, trok seumayang asa. Nyan niet keujeueng, "Usalli fardhu dhuhri arba'a raka'atin lillahi ta'ala." Jép kupi ka habéh, nyan kan seumayang leuhô. Oh, na peuleueh narit, na peuleueh dalil. Na dalil jih, "Innamal a'malu binniyat." Weh, segala sesuatu tergantung pada niat. Beutôi? Beutôi, teukan seumayang leuhô nyoe. Beutôi seumayang leuhô. Geutanyoe hana peue seumayang lé, nyang penting niat. Usalli fardhu dhuhri arba'a raka'atin, tapi boleh juga. Na beutôi lagèe nyan? Hana beutôi. Nyoe ajaran sesat ka na di Aceh. Na lom ajaran sesat laén meunoe. Nyoe nyang baroe jaweueb, bah? Jaweueb siat. Anggap mantong, anggap. Anggap mantong lôn nyoe sidroe ureueng sesat. Lôn jak pakat lôn sesat. Andai, andai. Nah. Segala sesuatu nyang gèt nyan pasti dari Allah. Segala sesuatu nyang hana gèt juga dari, beutôi meunan kan? Beutôi, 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 beutôi. Nah, beutôi? Beutôi. Dalilnya mana? Dalilnya ada dalam Sahih Bukhari dan Muslim dalam kitab Arba'in Nawawi atau dalam kitab Syarah Arba'in Nawawi yang judul jih Al-Majalisus Saniyah karya Ahmad Al-Fushani. Jeuet baca inan mandum. Pat dalil? Ketika Jibril geujak, jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, akhbirni anil iman." Neupeuturi bak lôn peue arti iman. Nabi jawab, Bak ujong hadis Nabi jawab, "An tu'mina billahi bil qadri khairihi wa syarrihi." Kau beriman kepada qada baik, qada buruk. Berarti tanyoe sepakat kan bahwa segala sesuatu yang buruk dari, segala sesuatu yang baik juga dari. Oke. Ka sepakat? Sepakat. Lôn cu péng droeneuh 2 juta. Sehingga droeneuh tanyong bak lôn, "Pakon Teungku cu péng lôn?" Lôn jaweueb, "Takdir Allah." Na beutôi? Nyoe salah, berarti salah Nabi Muhammad, ya? Ha, ka habéh, eh? Nyan kan, nyan sengaja lôn pok droe ngon hadis Nabi. Ya kan? Bunoe peugah beutôi, han salah. Nyoe ka salah teuma. Ulang, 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 ulang. Nyoe kana ajaran di Aceh lagèe nyoe. Nyang gèt dari Allah. Tahu kan? Nyang hana gèt juga dari, hai, dalil ni jelas, jelas dalil. "An tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi." Kau beriman kepada Allah, qada baik, qada buruk. Keumeucu nyan qada baik apa qada buruk? Qada buruk, berarti dari Allah. Oke, lôn cu péng droeneuh 2 juta lôn cu. Droeneuh tanyong, pakon cu péng lôn, Teungku? Lôn jaweueb dari Allah. Na beutôi? Beutôi? Oh, berarti meunan-meunan jadi lôn cu péng droeneuh. Nyan kan mumang nyoe kan? Mumang droeneuh. Tapeugah beutôi salah, tapeugah salah pih salah. Tapeugah beutôi kan meukalon hadis Nabi. Tapeugah salah meukalon cit hadis Nabi. Nyang keunong peureulèe jak beuet kan? Nyang keunong peureulèe jak beuet. Maka jijaga sihat droeneuh, jaga aneuk droeneuh hana tom jak beuet. Meunyoe ka trok ajaran lagèe nyan, ka pasti beutôi. Na beutôi? Kiban cara aman, ya, lôn jaweueb. Lôn jaweueb deungon kisah sahabat. Na sidroe sahabat geujak seumayang. Mè unta. Watèe mè unta, han ikat unta nyan seumayang laju, Allahu Akbar. Sehingga Nabi kalon na unta pakon hana geuikat unta nyan. Nabi tanyong lheueh seumayang, "Wahai sahabat lôn, nyan unta soe?" "Unta lôn, Nabi." "Oh, pakon hana geuikat?" "Hana peue, Nabi. Nyang penting meunyoe unta nyan na, lôn pulang bak Allah, hana lé, lôn pulang bak Allah. Icu lé gob, lôn pulang cit bak Allah." Oke, Nabi. Ka beutôi cara droeneuh lagèe nyan, tapi kon meunan cara mengamalkan jih. Droeneuh ikat ilèe unta nyan, baru pulang bak Allah. Namanya ikhtiar namanya. Allah geujok izin geutanyoe, nyoe syurga, nyoe neuraka. Hai hamba lôn, meunyoe meuheuet jak lam syurga, lôn izinkan. Silakan, lôn takdirkan, berarti qada ba. Apabila droeneuh keuneuk jak lam neuraka, lôn izinkan. Berarti ni qada bu, bandua boh Allah izinkan, tapi Allah kirimkan ikhtiar. Nyan keuh ikhtiar, nyan keuh mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, kirim ikhtiar. Ikhtiar kiban? Oh, nyoe ka lôn piléh. Syurga neuraka, syurga neuraka, syurga neuraka. Asal syurga meunan. Ini namanya ikhtiar. Kamu faham, kan? Kamu faham? Jadi, nanti kan, boleh jak pun. Nanti kan, boleh jak pun. Tapi lagi jak pun. Hana peureulèe keunyaan, hana peureulèe keukuasaan. Geutanyoe mandum woe bak Allah. Nyan gampông droe kami nyoe. Gampông droe nyang asli kami di kota, pat gampông nyoe ni. Nyan, dalam nyan, ha. Nyan, dalam tanah, dalam semua. Jadi, gampông nyoe. Geutanyoe jinoe hana meuneutap, mandum tawoe dan, na meunyoe tawoe gampông hana meuneutap, na mungken. Bohong. Nah, dua. Nyang keutiga, na beudôh uroe nyoe ureueng jak u langèt keupidôh. Hana payah lé trôn dari langèt, hana peue seumayang lé. Pat ajaran nyan bukana di Aceh. Na nyang model lom ureueng jak peugah Maulid Nabi bid'ah, hana masa Nabi. Soe nyang peubuet Maulid Nabi hareuem, kamoe lam neuraka. Soe nyang peubuet Muhammadiyah hareuem, hana masa Nabi, kamoe lam neuraka. Soe nyang peubuet peutuju hareuem, hana masa Nabi, lam neuraka. Mandum lam neuraka. Nyan nyang disebut dengan kelompok Wahabi namanya. Nyoe na masa Nabi. Nah, Nabi mantong pakai até Samsul. Nabi mantong ngejeuet jak tegar. Nabi mantong jeuet Aqua. Nabi beutôi-beutôi na pakai baju. Ka lé, mak. Nyoe ajaran kamoe ajaran Wahabi. Hati-hati, hati-hati. Jangan lupa kalau saya bilang kau Wahabi. Contoh. anggap lôn ureueng Wahabi. Anggap lôn ureueng Wahabi, lôn pakat debat ngon droeneuh. Aci neupeutunyok dalil tentang Maulid nyang na lam Quran dan hadis. Nah, lôn seulama jak pun hana meurumpok. Nyang Nabi langsung sebut Maulid. Nah, anggap lôn Wahabi. Tapi dianggap lôn. Tapi lôn sunnah wal jamaah dalam tahun lalu. Ka. Neupeutunyok bak lôn pat na dalil tentang peuseujud lam hadis nyan. Lalu ureueng jeuet Maulid, hana peugah, hana lam hadis nyan. Nah, nah. Na Quran inoe, nah. Hana Quran, nah. Nah, hana pu, hana Quran, hana pu cit. Ka. Meunyoe geutanyoe udeb bacut-bacut teupeugah hana masa Nabi, Quran nyang droen baca nyan. Nah, cuba ambil Quran tu. Nah, nyoe na Quran nyoe. Lôn peutunyok bak droeneuh. Maka jih meunyoe tanyoe hana tajak beuet, reuloh geutanyoe. Karena nyoe le that ureueng Aceh ka hana lé Ahlussunnah wal Jamaah, ka keudeh tamong lam Wahabi. Nyoe teungoh lôn surah pada droeneuh, nyan keuh nyoe ajaran sesat. Ha, nyoe Quran nyoe. Ya, nyoe Quran, sengaja lôn mé. Nyoe Quran asli ata Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Tafsir pertama Asia Tenggara. Orang pertama sekali yang menulis tafsir di Asia Tenggara, sigohlom na ahli tafsir, nyoe keuh nyoe. Syekh Abdul Rauf As-Singkili, nyoe kitab beliau langsung. Ha, teubai. Nyoe Al-Quran. Al-Quran. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh. Al-Quran nyang lagèe nyoe na masa Nabi? Na? Hana kan? Hana masa Nabi kan? Ha, lôn buka. Ha, cuba cara buka. Jadi, meunyoe hana tajak beuet, hana dasar, ka habéh geutanyoe. Lawét nyoe na ureueng Aceh nyang ka jeuet keu bos Wahabi. Ka habéh, jak-jak, nyang jak peuseusat gob laén. Habéh. Kan gob, apa? Ka. Nyoe, na masa Nabi nyoe? Lapék nyoe, na masa Nabi? Hana. Tulisan Quran, na masa Nabi? Na? Mampu cit masa Nabi? Ha? Lapék nyoe hana masa Nabi. Quran nyang beuntuk lagèe nyoe hana juga masa Nabi. Tulisan hana, Nabi hana nuléh. Nabi hana baca. Ummi, kan sebut ummi. Hana tuléh, hana baca. Ternyata watèe lôn baca kitab Al-Mughni karya Abu Amran Ad-Dani, salah sidroe ureueng paling ahli lam bidang Quran di dunia, lam bidang Quran, lam bidang tafsir di dunia, lôn baca kitab beliau. Ternyata le that Quran nyang hana Nabi yue, tapi na geutuléh oleh sahabat, na nyang geuulang lom oleh sahabat. Meunoe maksud lôn tuan. Tulisan masa Nabi jameun. Nyoe huruf ba. Nyoe huruf ba, kan? Nyan na titik miyueb. Nyan, nyoe ba nyan. Nyang phon that tuléh ba nyan soe? Nabi Muhammad? Bukan. Nyang phon that nyang mengumpulkan Quran, nyang jeuet lagèe nyoe, soe? Abu Bakar As-Siddiq bersama Umar bin Khattab. Nyan meunyoe teusampaikan bak Wahabi. Nyan, oh, Abu Bakar peubuet bid'ah, hana masa Nabi, tapi peubuet. Berarti Abu Bakar ahli neraka. Awaknyan nyang peugah bahwa hana masa Nabi nyan mandum lam neraka, Abu Bakar hana peurintah Nabi, tapi peubuet nyoe Quran. Lôn jelaskan singkat mantong. Yang menuliskan pertama sekali tulisan Al-Quran yaitu bernama Imam Abu Aswad Ad-Du'ali. Sehingga uroe nyoe droeneuh teupeue, nyoe ta, nyoe ba, nyoe jim, nyoe kha, nyoe mim, nyoe la. Soe nyang tuléh phon nyan? Soe tuléh? Abu Aswad Ad-Du'ali. Masa soe udeb? Umar bin Abdul Aziz atau menurut riwayat lain Muawiyah bin Abi Sufyan. Nyang tuléh titik phon Abu Aswad Ad-Du'ali. Nyang tuléh harkat ban, bin, bun, ba, bi, mu, ma, mi. Soe nyang tuléh harkat? Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Hana masa Nabi. Jadi, bèk sagai-sagai lam peugah, Maulid Nabi hana masa Nabi lam nuraka. Samadiyah hana masa Nabi lam nuraka. Hana. Ha, maka nyoe adalah gambaran bacut tentang kelompok Wahabi. Kana di Aceh. Maka jamaah dirahmati oleh Allah, sebagai penutup lôn jelaskan, nyoe keulompok nyang hana göt. Meunyoe meunan, pat keulompok nyang göt, lôn jelaskan. Keulompok nyang göt adalah keulompok nyang jalur geutanyoe langsung bak almarhum Abuya Mudawani. Iskandar Muda mazhab Syafi'i, Ahlus Sunnah wal Jamaah, bertasawuf kepada Imam Junaid Al-Baghdadi. Iskandar Muda. Dari pat lôn temu lagèe nyoe? Dari kitab Qanun Mukut Alam. Syekh Kuala, mazhab Syafi'i, Ahlus Sunnah wal Jamaah, bertasawuf kepada Imam Junaid Al-Baghdadi, bahkan bertarekat kepada Imam Syattari. Dari pat lôn meurumpok berita nyoe? Dari kitab tulisan beliau langsung. Peue nan kitab nyan? Bak lôn na kitab nyan. Kitab ditulis langsung oleh Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Jelas. Murid beliau, Syekh Faqih Jalaluddin At-Tarusani, mazhab Syafi'i, bertasawuf Imam Junaid Al-Baghdadi, kemudian Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dari pat lôn meurumpok catatan nyoe? Dari kitab beliau langsung yang bernama Safinatul Hukam. Kemudian Syekh Nuruddin Ar-Raniri, mazhab Syafi'i, bertasawuf pada Imam Junaid Al-Baghdadi. Kemudian beliau tarik Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dari pat lôn meurumpok catatan beliau? Dari tulisan beliau langsung bernama kitab At-Tibyan fi Ma'rifatil Adyan. Teungku Chik Kuta Karang, gurèe Teungku Chik di Tiro. Gobnyan udép sigohlom Belanda udép, mazhab Syafi'i, bertasawuf pada Imam Junaid Al-Baghdadi, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dari pat lôn meurumpok berita nyoe? Langsung dari kitab beliau bernama Tazkirah Raqidin. Jelas? Jelas belum? Jelas kan? Berarti bèk saya-saya ho laén, tetap satu jalur sebagaimana ulama geutanyoe ka geuba bak geutanyoe jalur nyan, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah, bermazhab kepada, bertasawuf kepada Imam Junaid, apa tu? Atau Imam Al-Ghazali. Meunyoe na ureueng jak sampaikan sesuatu di luar daripada nyan, dicurigakan. Apa kan? Apa kan? Nah, nyang ini kenapa lôn sampaikan, oleh karena nyan, jadi geutanyoe uroe nyoe bèk saya ulangi, nyoe ka paih that droeneuh di ateueh kapai Sirul Mubtadin. Nah, ikuti laju gurèe-gurèe geutanyoe. Karena nyoe Sirul Mubtadin nyoe adalah nyang ka geuba oleh ulama dari Yaman, termasuk Abu Teumim Blang Blahdeh, Abu Batan Labu, juga na roh keunoe almarhum Abuya Jamaluddin Wali. Nah, ikuti laju. Ha, dan alhamdulillah ka na lôn inoe. Ka na lôn di gampông nyoe. Ha, meunan. Ha, lôn ikuti. Ha, ya, ka phom kan? Ka phom kan? Ha, ka jih dan rasa, oh, nyoe cateuk karab leuhu. Ha, jadi, lôn jelaskan kepada droeneuh kesimpulan bacut dan peue nyang ka lheueh lôn sampaikan. Pertama, mak, tulông jaga ulama. Tulông jaga ulama, karena lawét nyoe ulama ka mulai hana lé, ka Allah cok pulang. Bayangkan, lam siuroe baroe, dua droe ulama cok pulang. Nyan na ureueng peugöt beurita hoaks. Nah, na lom nyang meuninggai sidroe teuk. Abu Musa Jailani, ya? Ya kan? Ya, nyan tadi hoaks nyan. Pakon hoaks? Karena Abu Musa Jailani meuninggai bak tanggai 3 buleuen Januari. Sedangkan Abu di Kuta Krueng, buleuen nyoe kan? Tanggai 21. Hanya tadi beurita hoaks. Karena lôn langsung telepon aneuk, yaitu Abi, soe nam nyan, Abi Jailani nyan, soe nam ketua lôn. Lôn telepon. Ha, langsung. Jadi, nyan, jaga ulama beureukat. Yang kedua, jaga agama dengan sebenar-benarnya. Bagaimana jaga ulama? Tetap, kalau ingin jaga ulama, jaga ulama. Kalau ingin jaga ulama, jagalah agama. Nyan ka jeulaih meunoe. Nyan, raja droeneuh, mazhab Syafi'i lom. Nyan, ikuti, jaga agama dengan cara menjaga ulama. Nyang keulhèe, tulông neupasoe atau neuhadiri oleh droeneuh lam tiep-tiep na kajian, bulan meunasah, bulan meuseujid, hadir, hadir. Karena nyan dihargai oleh droeneuh. Nyan tiep-tiep langkah kaki droeneuh jak buet, Allah hargai, Allah beri pahala. Nyang keupeuet, nyang terakhir, tolong jangan masuk ke ajaran-ajaran sesat lainnya. Kita harus tetap berpegang teguh, bersatu dalam kesatuan, yaitu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, bermazhab kepada Imam Syafi'i, bertasawuf kepada Imam Junaid Al-Baghdadi atau Imam Al-Ghazali, bertarekat kepada dua, tarekat Naqsyabandi, dan tarekat Syattariyah. Nah, inoe peue tarekat nyan di Basèe? Naqsyabandi kan na Abu Mata Peulah. Oh, na Syattari cit. Nah, oh ya, dua boh. Meunyoe tarekat Syattari nyan langsung nyang kembangkan phon adalah Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Sehingga itu dikembangkan kembali oleh Abu Hasan Krueng Kalé ataupun Abu Teulimum. Kemudian, tarekat Naqsyabandi ka na awai di Aceh, cuma dikembangkan kembali oleh almarhum Abuya Mudawali Al-Khalidi. Kemudian Abuya Mudawali Al-Khalidi geuangkat lom lah mursyid-mursyid setelahnya, lagèe Abuya Muhibbuddin Wali, lagèe Abu Usman Fauzi, lagèe soe lom. Tarekat-tarekat le, tapi nyang mursyid nyoe nyang hana le. Kemudian Abuya Muhibbuddin mengangkatlah mursyid, aneuk Abu Usman Fauzi, Abu Tajuddin. Termasuk tajdid Abu Matang Peulah. Tajdid ka na, tapi ditajdid lom oleh Abuya Muhibbuddin. Dan lheueh daripada Abuya Muhibbuddin, alhamdulillah, lôn tuan diangkat langsung oleh beliau, tarekat Naqsyabandi dalam jabatan khalifah. Nah, jadi dalam Naqsyabandi nyan na jabatan jih, na khalifah, na munafis, kemudian na wakil mursyid, baru mursyid. Nah, kadang ureueng tanyong bak lôn tuan, "Lôn tarekat peue?" "Lôn Naqsyabandi." Nyang angkat lôn tuan langsung almarhum Abuya Muhibbuddin, dan alhamdulillah lôn ka geuangkat cit munafis oleh Abuya Jamaluddin Wali almarhum, dan geuangkat lom oleh Abuya Mawardi Wali, wakil mursyid. Jadi, silsilah tarekat lôn tuan, lôn Habibi bin Muhibbuddin Wali, cok tarekat bak Abuya Muhibbuddin, Abuya Muhibbuddin cok tarekat bak Abuya Mudawali, Abuya Mudawali cok tarekat bak Syekh Abdul Ghani Kampar, Syekh Abdul Ghani Kampar cok tarekat bak, trok bak silsilah Syekh Sulaiman Zuhdi, Syekh Sulaiman Zuhdi trok keudeh bak Salman Al-Farisi, sahabat Nabi. Salman Al-Farisi cok tarekat Naqsyabandi nyoe kepada, peue nan jih nyan, Ibnu Abbas, nyang telah duluan, ya. Dan daripada nyan barulah cok bak Abu Bakar As-Siddiq, lagèe ma. Salman Al-Farisi cok tarekat bak Abu Bakar As-Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq cok tarekat bak Rasulullah, Rasulullah cok tarekat bak Jibril alaihissalam, Jibril alaihissalam meurumpok tarekat dari Allah. Itu jelas, kan? Ha, beginilah cara menuntut ilmu. Nyan ileumèe tarekat. Meunyoe ileumèe keilmuan secara umum, lôn tuan cok ileumèe bak Abuya Muhibbuddin, walaupun bacut. Abuya Muhibbuddin cok ileumèe bak Abuya Mudawali. Abuya Mudawali cok ileumèe bak Sayyid Ali Al-Maliki nyang na di Mekah. Sayyid Ali Al-Maliki cok ileumèe keunoe teuk bak pengarang kitab Nufat ala Syarah Waraqat nyan. Siapa? Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Lheueh nyan Syekh Ahmad Khatib cok ileumèe bak Syekh Zaini Dahlan. Zaini Dahlan trok keudeh bak Imam Nawawi, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Trok keudeh Imam Nawawi, Imam Nawawi trok keudeh lom bak Imam Ghazali, Imam Ghazali trok bak Imam Ibnu Abbas, Ibnu Abbas cok ileumèe bak Imam Ali, Imam Ali cok ileumèe bak Rasulullah, Rasulullah cok ileumèe bak Jibril, Jibril cok ileumèe bak Allah. Jeulaih? Meunyoe droeneuh jak beuet nyang kon lagèe nyoe, peureulèe jicuriga. Habéh lah keu bulan. Lahé buah bah. Jadi, bah. Jadi, perkenalkan deh. Jadi, jamaah dirahmati Allah, nyoe keuh nyang dapat lôn tuan sampaikan, tapi karena lôn seunang uroe nyoe, lôn kalon ramé lagèe nyoe. Walaupun lôn seunang cit kalon, kadang-kadang lôn jak beuet dua droe nyang hadir. Seunang cit. Bagi lôn meunoe, ukur ramé-ramé that, dua droe gaséh. Ya, bila wasiat almarhum Abuya bak lôn, Habibi, di mana ada orang minta ngaji, walaupun dua orang pergi. Maka jih bak lôn hana peureumeun. Maka jih droe bèk yo bak lôn tuan. Meuteumé na peugah, biar neujak keunoe u Pasè. Tapi hana lé ureueng. Hana peue lôn piké droe. Nyang penting na ureueng tu. Bèk droe na ka na ureueng, ka tinggai lôn sidroe na. Lôn tinggai lôn sidroe, dan Petron ka silop ka hana ni. Ka, kan? Jadi hana peue ragu droeneuh, ya kan? Jadi, lôn tuan bak uroe nyang berbahagia nyoe akan lôn ijazahkan saboh amalan nyang lôn cok langsung dari almarhum Abuya Muhyiddin. Amalan nyoe geuamalkan kepada droeneuh mandum dengan tujuan agar mendapat keselamatan dunia akhirat. Pakon meunan? Karena almarhum Abuya Jamuy watèe geupeugah bak lôn, nyoe Habibi, meunyoe neuamalkan nyoe, insya Allah udép geutanyoe seulamat dan insya Allah akhirat geutanyoe juga seulamat. Nyoe lôn jok ijazah kepada droe. Nyang meuheuet teurimong, teurimong, nyang tu ilèe jeuet cit, hana peue. Nyang keuneuk catat, jeuet catat. Karena nyoe agak panyang bacut. Hana panyang that, tapi panyang lah bacut. Ya kan? Ingat, eh? Nyoe amalan Imam Ghazali nyang geupeutron keunoe u, trok langsung bak Abuya Muhyiddin, Abuya Muhyiddin jok bak lôn tuan. Dan ka lheueh lôn izin bak Abuya. Jeuet lôn ijazahkan Abuya, jeuet peugah lé Abuya. Pertama, Imam Ghazali, nyoe zikir Imam Ghazali, zikir keselamatan. Judul jih zikir keselamatan Imam Ghazali. Pertama, uroe Minggu baca siribèe goe, Ya Hayyu Ya Qayyum. Nyoe uroe Minggu kan? Ha. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum. Siribèe goe baca. Insya Allah selamat tanyoe bak uroe Minggu. Ya, enggak. Untuk selamat bak uroe Senin, baca zikir la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Meunyoe meuheuet droen selamat bak uroe Senin. Kan? Kemudian uroe Selasa, baca, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Nyan selamat uroe Selasa. Dan meunyoe le geutanyoe seulaweuet bak Nabi Muhammad, insya Allah geutanyoe singoh meurumpok syafaat na. Ha, beuleu-leu baca seulaweuet Nabi, beuleu-leu baca seulaweuet Nabi. Kemudian uroe Rabu. Uroe Rabu, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ha? Siribèe goe. Mandum-mandum nyang lôn kheun bunoe siribèe goe kheun. Kemudian lheueh nyan uroe Hamèh. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Ka, uroe Jumat, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, siribèe goe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Meunyoe meuheuet droen selamat bak uroe Jumat. Meunyoe meuheuet droen selamat bak uroe Sabtu, baca zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, siribèe goe. Tahu? Taulang lom, kan? Hana payah lé, kan? Ha? Ulang lom. Oh, ka jeuet. Oh, ya, hana habéh. Ka. Cara baca zikir nyoe, baca laju, ubé galak droen dan kiban kondisi hom teuseurah. Meunyoe lôn, lôn amalkan zikir nyoe, lôn bloe tasbih nyang bak nyan. Ha, nyoe na lôn mé. Karena apalagi cincin ni kan. Ha, nyoe mangat bacut. Ha, ni. Anteuk dang-dang tapeugöt tulisan. Ha, lagèe droeneuh teungoh magun, ya kan? Ha, lagèe ayah-ayah teungoh jak u lampôh, pakai ju tasbih lagi. Jadi, sigoe watèe mé cangkôi, "Ya Allah, ya Allah." Nyan, kan lagak kan? Jadi, cangkôi droeneuh nyan cangkôi keuramat. Lagi mana hana watèe tatiep-tiep dan cangkôi, "Ya Allah," teukheun, kan keuramat. Meunan cit droeneuh teungoh masak mak kan? Teungoh masak, teungoh magun droeneuh kan? Ha, teungoh magun lagèe nyoe. La ilaha illallah. La ilaha. Lam até dah. Teungoh tu la ilaha. Nyan masak, nyan magun droeneuh, magun keuramat. Nyan lauk droeneuh, lauk paling berkah. Ya kan meunan? Ha, kamu kan? Atau jeuet baca lheueh seumayang, tiep-tiep seumayang. Miseue lheueh seumayang suboh. Duek siat baca 200 goe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. 200 goe. Lheueh seumayang luhô, 200 goe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lheueh seumayang asar, 200 goe. Lheueh seumayang maghrib, 200 goe. Lheueh seumayang isya, 200 goe. Mandum siribèe. Ka. Maka lôn tanyong bak Abuya, "Abuya, nyoe untuk peue, Abuya?" Peugah lé Abuya, "Meunyoe geutanyoe tabaca zikir nyoe secara rutin, insya Allah udép geutanyoe seulamat, akhirat geutanyoe seulamat, kubu geutanyoe juga seulamat." Meunan mak kan? Muphom? Ka, nyoe hadiah lôn untuk droeneuh. Ka, lôn ijazahkan. Bak uroe nyang berbahagia nyoe, deungon harapan lôn tuan keupada ridha Allah dan syafaat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana nyang ka Abuya Muhibbuddin Wali mengijazahkan keupada lôn tuan ijazah zikir Imam Ghazali atau zikir keselamatan, jinoe lôn ijazahkan keupada droeneuh deungon mengharap ridha Allah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka jaweueb? Ka teurimong. Ka lôn teurimong jaweueb, eh? Ka jeuet teuma-teuma. Nah, jamaah dirahmati lé Allah, lôn rasa trok keunoe lé, andai meuheuet lom tanyoe lagèe nyoe rupa lom, duek-duek lom lagèe nyoe, anu udang lôn lom. Nah, bèk, ha? Meunan bèk? Ka. Tapi janji, ata bunoe nyan, neujak sigohlom uroe raya atau sigohlom Idul Adha, neujak bak raja droeneuh, sayang raja droeneuh. Neujak Sultan Malik Az-Zahir. Ka phom mak? Ka jeuet, ka jeuet trok keunoe lé. Sekianlah dapat ulôn sampaikan. Mungkin sebagai penutup, hana lôn baca doa, mari sama-sama geutanyoe takheun Fatihah untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk para sahabat Nabi, keluarga Nabi, dan seluruh para alim ulama mutaqaddimin mutaakhirin, khususan untuk ulama-ulama geutanyoe nyang mantong na ataupun hana lé, juga khususan untuk mandum sultan dan raja Samudra Pasai. Leubeh daripada nyan lom khusus, yaitu Sultan Malikus Saleh dan Sultan Malik Al-Zahir. Mudah-mudahan dengan surah Al-Fatihah nyoe, Allah neubri ampunan kepada beliau nyang mandum, Allah neubri syurga Jannatun Naim, Allah beri syafaat dengan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan jinoe ulôn akan membaca seulaweuet. Nyoe seulaweuet nyoe sabe almarhum Abuya Muhyiddin kheun sabe. Abuya meunyoe ka kheun seulaweuet nyoe sabe deungon dong, ya, menghormati that Rasulullah. Ha, jadi, saya hana dong jadi. Lanjut. Ka, mari sama-sama tadong, geutanyoe baca seulaweuet kepada Rasulullah. Mudah-mudahan nyoe seulaweuet lôn ijazahkan sibak seulaweuet dari almarhum Abuya Muhyiddin Wali. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, sampaikan niat kami dengan berkat Nabi pilihan, ampunkanlah dosa kami dengan rahmat-Mu, wahai Tuhan, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, sampaikanlah cita kami dengan berkat Nabi pilihan, ampunkanlah dosa kami dengan rahmat-Mu, wahai Tuhan, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, sampaikanlah hajat kami dengan berkat Nabi pilihan, ampunkanlah dosa kami dengan rahmat-Mu, wahai Tuhan. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam wa ala ali Sayyidina. Meutamah limpah rahmat dan salam di ateueh waréh dan sahabat, di ateueh banmandum umat nyang Islam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Ha, nyan salawat almarhum Abuya Muhibbuddin. Bacalah salawat nyoe lheueh seumayang. Jinoe lôn ijazahkan, nyoe ijazahkan kepada droeneuh salawat bunoe bak lôn tuan ya Rabbi bi kepada lôn tuan, dari almarhum Abuya Muhibbuddin kepada droeneuh mandum. Kan jinoe. Ha, ka jeuet, sekian dari lôn tuan. Usikum binafsi bitaqwallah. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kamoe lakée, kamoe hadé kepada seluruh kaum ayah, neutulông jok khanduri nyang ka lheueh neuba oleh Abi Armia. Ya, beliaulah yang mengundang Abuya. Ya, nah, tanyoe nyang agam. Alumni Labuhan Haji, langsung murid Abuya Profesor. Kamoe rasa leubeh hadir ureuëng inong, karena rata-rata jamaah ni na geuba khanduri saboh. Nah, maka geutanyoe ureuëng agam tatulông jok. Cuman mengenai pat teumpat tamong khanduri, Abuya Isran, Mia Lulu. Pat nyang mungkin. Abuya Mia Lulu. Terima kasih atas kehadiran daripada Abu Teungku Jamaah Sirul Muhtarin yang kami cintai.